Awenochi un bia mas bon bini na e siman dediká, apartá i prepará pa alkansá Pasku, kual awe ta e di tres tema i esakinan ta e temanan di preparashon pa djasabra meinta i djadumingu nos por selebrá Pasku huntu. Awe e tema ta dediká kompletamente na titulá Korte di Hustisia ehekutando huisio inhustu. Mi ta hopi kontentu di mira personanan ku mi no a mira e dos dianan promé. Anto ta bon, ta bon pasobra nunka no ta lat pa bo bini na un programa i siña fo'i dje Palabra di Dios. Mi a mira un persona ku un tempu mi a studia tene un seminario, anto mi tin basta tempu sin Top'é pa nos papia nada di Dios, pero mi ta contento ke ta e awenochi. Dios bendiciona ricamente, mi no ta corda su nomber precies, pero dor cu el a bin mi tin un regalito p'e. Mi tin un regalito p'e. Ken mas ta un persona cu ta awe el a bini como bishita, bishitante? Si, mi tin un regalito pa bo tambe. Aki tambe, anto un ta e atras ta na blanco bisti. Dios bendiciona bo, mi ta contento cu mi por mira bo aki nan ta un hende cu hopi aña pasa den un seminario nos a intercambia hopi bon y awe nochi mi ta mira el aki nan aki trobe. Un diacono, un hende por bini pa duna nan of laga nan bini dilanti, nan mes scoge den e buki. E bukinan kua nan ta mira, nan ke tur tres, tur tres persona. E hermana ki banda nai, abo na blanku, esun sintá banda di miko tambe. Abo ta miembro kaba? Eh? Ok. Mi tin un par di buki aki, bo sa mes por wak si ta na ingles, na spañó, na papiamentu. Pa semper bai boso por sigui tira un bista, haña mas i mas konosementu i komprendementu di e Palabra di Dios. Wak si ta na spañó òf na ingles. Bo di maki skohe uno. Danki. Bendishon. Mi ta spera ku e ta un bon probecho spiritual pa señora. Si. Bon, Dios bendiciona bo, amigo. Kon e nomber ta atrobe? Jacinta. Jacinta, ok. Dios bendiciona bo, ruman. Ta content di mira bo. Ok, haci bon uso dje buki. Duna nan un aplauso pa mi. Bo sa den e tempo cu nos ta biba aki ta costa pa hende dicidi cu nan ta buta pia abao pa bini na un Palabra di Dios. Mi ta bisa esaki pasobra mi ta tin hopi seminarionan kaminda hende tabata hambrá pa e palabra. Mi tabata yena iglesia aki kompleto, outo, rònt den kurá, pero basta tempu mi a ripará ku manera Beibel ta bisa ku Pa motibu di maldat amor ta friando. Anto si kada un ku bini na un seminario asina aki, Dios bendishoná boso i kòrda djasabra meinta e seminario ta sigui. Pero promé ku mi bai den e tema djawe nochi, kual nos a intitul'el E Korte di Hustisia Ehekutando Huisio Inhustu, mi ke pa boso bai den un palabra di orashon huntu ku mi. Amante bondadoso Dios. Tata Eterno, danki pa e privilegio ku den tur pas i trankilidat nos por bini na bo kas di oracion kaminda nos por bin alabá bo, kaminda nos por bin glorifiká bo nòmber, kaminda nos por bin studia di bo Palabra, manera bo Palabra ta bisa den Eklesiastés, kual buki por ta Predikador tambe. Sinku versíkulo unu e ta bisa, Mas bien ora bo ta bai na kas di Dios, bai pa skucha. Anto awe nochi nos a bin pa skucha kiko Dios ke bisa na kada un di nos. P'esei nos ta pidi bo, Señor, habri nos orea, habri nos mente pa risibí bo palabra, kita tur loke ta estorbo i ungi mi lepnan ku karbon di bo hustisia. Asina ei ku tur loke mi papia i bisa por ta bini direktamente fo'i bo trono di grasia. Tur esakinan mi ta pidi i roga, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya! Korte di Hustisia ehekutando huisio inhustu. Relatando e traishon i komplòt di Hudas djayera, djarason, dos dia promé ku e Pasku, manera Mateo 26 versíkulo 1 te ku 4 ta bisa, I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia tur e palabranan aki, El a bisa su disipelnan, Boso sa ku aki dos dia ta e fiesta di Pasku, i e Yu di hende lo wòrdu entregá pa wòrdu krusifiká. Kmen Hesus, sabiendo bon kla, masha masha danki Magali, Hesus sabiendo bon kla Ku e djarason e falta dos dia mas pa e wòrdu krusifiká. Mi ta kontentu ku nan a buta un krus akinan paresido ku un sumpi un korona di sumpiña. Maginá bo Hesus einan, ya, pa pordon di abo i ami su piká. E ora ei e saserdotenan prinsipal i e ansianonan di e pueblo a reuni den palasio di e sumo saserdote yamá Kaifas, i huntu nan a traha komplòt pa nan skondí gara Hesus i mat'é. Akinan nos ta mira bon kla ku ta serka un saserdote di e tempu ei dje pueblo hudio. E komplòt a wòrdu traha. P'esei Hesus e djaweps, sabiendo kiko lo bai sosodé, ke manda un djaweps manera awe, a pidi su disipelnan pa prepará un kaminda ku nan por kome e Pasku, kual el a deseá mashá pa e kome e Pasku huntu ku su disipelnan. Laga nos wak esei den Mateo 26, versíkulo 17 te ku 26. Awor, riba e promé dia di e fiesta di Pan sin Zürdeg, e disipelnan a bin serka Hesus bisando, Unda bo kier pa nos prepará pa bo kome e Pasku? El a bisa nan, Bai den e stat serka. Serka tal hende i bis'é, Maestro ta bisa, Mi tempu ta serka. Mi ta bai tene e Pasku na bo kas huntu ku mi disipelnan. I e disipelnan a hasi manera Hesus a manda nan, i nan a prepará e Pasku. Rumannan i bishitantenan, nos tin di komprondé ku Hesus a kustumá praktiká di selebrá e Pasku ku nos a papia di dje den e dianan promé, kual Dios a duna su pueblo pa rekordá ku nan a wòrdu liberá for di sklabitut. Anto e disipelnan a hasi manera Hesus a manda nan, i nan a prepará e Pasku. Awor, ora ku a bira nochi, e tabata sintá na mesa ku e diesdos disipelnan, i ora nan tabata kome, el a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso ku un di boso lo traishoná mi. I masha tristu mes kada un di nan a kuminsá puntr'é, No ta mi tòg, Señor, ke men kada un ta puntra ta mi? El a kontestá i bisa, Esun ku hinka su man huntu ku mi den e kòmchi ta esun ku lo traishoná mi. Awor, rumannan, normalmente e kustumber hudiu i tambe árabe, nan ta sinta huntu pero tur hende ta kome fe den un skalchi. Awor, ora e bisa esun ku bo ta su man ta tur ta bin hinka nan man ei den. El a bisa nan e yu di hende mester bai. Manera ta pará skirbí di dje. Ma ai di e hòmber ei dor di ken e Yu di hende ta wòrdu traishoná. Ayer nos a papia kon duru ta traishon. Sinembargo, Hesus ketu bai ta tin un amor pa esun ku a traishon'é, yamand'e mi amigu. Lo tabata bon pa e hòmber ei si e no a nanse nunka. I Hudas, kende a traishon'é, a kontestá i bisa, No ta mi tòg, Rabi, Maestro? El a bis'é, Bo mes a bisa esei. Hesus ta fervelu pasobra ora bo ta papia kuné, e ta buta bo kai den bo mes palabranan. I miéntras ku nan tabata kome, Hesus a kohe e pan i despues di a bendishon'é, el a kibr'é i el a duna su disipelnan i el a bisa, Tuma, kome, esaki ta mi kurpa. I despues di e sena nan a bai na e hòfi di Oleifi. Na versíkulo Mateo 26, 31, I e ora ei Hesus a bisa nan, Awe nochi boso tur lo trompeká pa mi motibu, pasobra ta pará skibí, Lo mi dal e wardadó mata, i e karnénan di e tou lo wòrdu plamá. Kantando i alabando Dios, nan a bai einanan. Anto Hudas kompañá pa un batayon romano i ofisialnan di e saserdotenan prinsipal i e fariseonan a bin ayanan ku lantèrn, flambeu i arma. San Juan diesocho, versíkulo kuater E ora ei Hesus, sabiendo tur kos ku tabata bai pasa kuné, a sali bai pafó. El a kontra ku nan i el a bisa nan, Ken boso ta buska? I nan a kontest'é, Hesus di Nazaret. El a bisa nan, Ta ami t'e. Bo sa ku ora Hesus bisa ta ami ta, no? I am who I am. Eigenlijk e poder a move un be. Anto wak kiko a pasa ku nan. Hudas tambe kende ta traicion'é tabata pará huntu ku nan. I ora el a bisa nan ta ami t'e, nan a hala atras i a basha kai abou na suela. Osea Hesus a bisa semper, Ningun hende no por kita mi bida. Mi ta dun'é boluntariamente i tum'é bèk. Pero pa Skritura por wòrdu kumplí, e mester sosodé si manera e profetanan ya a splika. Anto den Juan diesocho versíkulo diesdos, e batayon romano i e komandante i ofisialnan di e hudiunan a arest'é e anochi ei i mar'é. I a hib'é promé serka Anas. Pasobra Anas tabata suegro di saserdote Kaifas, kende tabata e sumo saserdote di e aña ei. Awor Kaifas tabata esun ku a duna e hudiunan e konseho ku tabata kumbiní pa un hende muri pa henter e pueblo no bai pèrdí. Ke men, e hòmber profetisá sin e mesa, hasiendo algu malu, pero el a profetisá ku mihó un hende muri ku henter e pueblo bai pèrdí. Ke men, Hesus mester a muri na abo i ami su lugá pa nos por haña salbashon. P'esei, ora Dios ta move, un ta importá ku ta pueblo, un ta importá ken. Ora Dios ke buta un hende bisa loke e ke bisa, ta Dios ta hasi esei posibel. I esnan ku a gara Hesus a hib'é serka e sumo saserdote Kaifas, kaminda e eskribanan i ansianonan a runi. I ora dia a habri mainta tempran, ki dia esei ta? Djabièrnè mainta. Ok? Nan a kuminsá interog'é. Lukas 22, versíkulo 66 te ku 71. I ora dia a habri, e ansianonan di e pueblo a reuní, tantu saserdote prinsipal komo eskriba, i nan a hib'é na e sala di konsilio, bisando, Si ta abo ta e Kristu, bisa nos. Ma el a bisa nan, Si mi bisa boso, boso no ta kere. Ayera nos a papia di kerementu tambe. Ora bo kere, bo tin di obra bo kerementu. Bo no bisa bo ta kere anto bo no ta obra loke bo ta kere. Anto Hesus a bisa nan, Boso lo no kere. I si mi hasi un pregunta, boso lo no kontestá mi ni laga mi bai. Ma for di awor padilanti, e Yu di hende lo ta sintá na man drechi di e poder di Dios. I nan tur a bisa, Ta abo ta e Yu di Dios anto? El a bisa nan, Sí, ami ta. El a bolbe usa I am. Anto Lukas 22, 71 ta bisa, I nan a bisa, Ki testimonio mas nos mester? Pasobra nos, nos mes a tende esaki for di su mes boka, pa despues mand'ele serka Pilatus. Juan 18, versíkulo 28 i 29. I nan a hiba Hesus for di Kaifas, For di kas di Kaifas pa e pretorio i tabata meinta trempan. Ma nan a move di un lugá pa otro i nan mes no a bai den pretorio pa nan no wòrdu kontaminá, ma pa nan por kome e Pasku. Ki hipókrita, no? Nan ta haña ku nan ta kontaminá pa kome e Pasku si nan bai ei den. Anto versíkulo 29, E ora ei Pilato a sali pafó serka nan i a bisa, Ki akusashon boso ta trese kontra e hòmber aki? Hipokresia bisando pa nan no wòrdu kontaminá i ni por kome e Pasku tradishonal di kustumber religiosamente. Éksodo 29, versíkulo 15 i 16 i Número 28, 3 i 4, nos ta mira, e ta bisa, Tambe bo mester kohe un di e karnénan Chubatu i Aron ku su yu hòmbernan mester pone nan man riba kabes dje karné chubatu, i bo mester mata e karné chubatu i kohe su sanger i sprengu esaki tur rònt di altar. Anto den Número 28, 3 i 4 ta bisa, I bisa nan, Esaki ta e ofrenda ku boso mester ofresé na Señor, dos lamchi machu sin defekto di un aña, tur dia un ofrenda kimá kontinuo. Ofresé esun lamchi meinta. Ki ora nan arestá Hesus? Meinta nan hib'el den e korte. I e otro lamchi lo bo ofresé atardi, ora sol ta hiba, promé ku bira skur. Hibando Hesus e ora ei pa e gobernador Pilato, ku tambe a kuminsá interog'é. Mateo 27, versíkulo 11 te ku 14. Lukas 23, 13 te ku 16. Mi ta usa un par, mi no ta lesa tur, pero pa abo tin nan pa bo por tira un bista bo mes na kas. Anto ku Mateo 27, versíkulo 11. Awor Hesus tabata pará dilanti di e gobernador Pilato, i e gobernador a puntr'é bisando, Ta abo ta e rei dje hudionan? Hesus a bis'é, Ta manera bo ta bisa. I ora ku e saserdotenan prinsipal i e ansianonan tabata akus'é, e no tabata kontestá nada. E ora ei Pilato puntr'é, Bo no ta tende kuantu kos nan ta testifiká kontra bo? I e no tabata kontest'é riba ningun akusashon. Asina ku e gobernador a keda masha strañá. P'esei lo mi laga sut'é i dun'é libertat. Awor riba e dia di fiesta tabata obligá di duna un prezu libertat. Ma nan tur a grita pareu, bisando, Deshasí di dje i duna nos Barnabas. Duna Barnabas libertat pa nos, bisando Hesus, si e no sa ku e tin poder pa libr'el. Esta, Pilato ta bisa Hesus, Bo no sa ku mi tin poder pa libra bo? Bo no ta papia ku mi? Bo sa dilanti un korte, no? Bo mester sa sigur kiko bo ta kontestá i kiko bo no ta kontestá. Pero bo ta mira ku Hesus a keda tin kaminda ketu, tin kaminda e ta kontestá loke ke mester kontestá. Anto Pilato a bis'é, Bo no sa ku mi tin outoridat pa duna bo libertat i ku mi tin outoridat pa krusifiká bo? Hesus a kontestá bisand'e den San Juan 19, 11, Lo bo no tabata tin ningun outoridat riba mi si esei no a wòrdu duná na bo for di ariba. Tin bes Dios ta permití sierto kos den nos bida, pero bo mester sa ku tin bes ta ariba ta permitié. Ta p'esei Hesus a bisa, Tata, si ta posibel, laga e kop akí pasa forbei, pero no mi boluntat, sino esun di bo. Den San Juan 19, 12, for di e momentu ei Pilato tabata buska pa dun'é libertat. Ma e hudionan, esta su pueblo mes, tabata grita bisando, Si bo duna e hòmber aki libertat, bo no ta amigu di Sésar. Ken ku hasi su mes rei ta kontra Sésar. Dikon? Pasobra Hesus a bini komo e rei di e hudionan. Anto Sésar ta e dominio romano dje tempu ei. Otro kaminda ta bisa, Pilato ku Herodes no tabata bon, pero pa nan por kondená Hesus nan a bira amigu. P'esei, E tema ta papia. Di Korte di Hustisia ehekutando huisio inhustu. Awor Pilato a tende e palabranan aki, el a bisa Hesus pafó i a bai sinta riba e stul awor di hues na un lugá ku yama Litostrotos, òf na hebreo Gabata. Awor tabata e dia di preparashon pa Pasku, i tabata mas o ménos diesdos or di mèrdia. I el a bisa e hudionan, Ata boso rei! Esun ku a bin sintá riba un yu buriku, ku tur hende tabata waya palma, habri nan mantelnan p'e pasa, gritando, Hosana den alturanan! E ora ei nan a grita, Deshasí di dje! Deshasí di dje! Krusifik'é! Pilato a puntra nan, Mi mester krusifiká boso rei? E saserdotenan prinsipal a kontestá, Nos no tin otro rei sino Sésar. Ke men, nan ta ningando Hesus, anto nan tabata bou di esklabitut romano. Anto nan a kere ku ora Hesus bini, e disipelnan, ku direktamente Hesus lo tuma e reinado kit'é fo'i dje romanonan. Pero Hesus a bini den un otro mishon. Asina anto el a entreg'é na nan p'e wòrdu krusifiká, influensiá pa e saserdotenan, meskos ku nan a influensiá e multitut tambe. Laga nos wak esei, Mateo 27, versíkulo 20 ku 24. Ma e saserdotenan prinsipal i e ansianonan a persoudí e multitutnan pa nan pidi pa Barabas i pa laga mata Hesus. Kimen bo ta mira ku ora korte ke ehekutá inhustisia, e ta buska tur sorto di testigunan falsu, influensiá e pueblo, etsetera. Anto ora ora e gobernador Nos ta ripará na Kòrsou kada be ora gobernador djaki tin di firma algu ta lanta yen ko kontra dje dikon el a firm'é etsetera. Anto kinan bo ta mira ku e gobernador aki p'e keda bon ku Cesar el a entregá Hesus. I nan a bisa, Barabas nos ke. Pilato a puntra nan, Ki kantó lo mi hasi ku Hesus, kende ta wòrdu yamá Kristu? Nan tur a bis'é, Lag'é wòrdu krusifiká. I el a bisa, Pakiko? Ta ki malu el a hasi? Ke men, akinan nos ta mira ku esun ku bai sinta den e stul i wes me ta mira. Ta ki malu e shon aki hasi pa mi tin di konden'é? Ma nan a sigui grita, Influensia di multitut, rumannan! Mas duru ainda, bisando, Lag'é wòrdu krusifiká! I ora Pilato a mira ku e no tabata por a logra nada pa liberá Hesus, ma ku mas bien un desòrdu a kuminsá, El a kohe awa i a laba su man dilanti dje multitut, bisando, E mes ta konsiderá su mes awor inosente. Mi ta inosente di e sanger di e hòmber hustu aki. Wak kiko e mes ta bisa. Pero el a bisa Hesus, Te tin outoridat. Dikon no libre anto? Ante di ku nan esei ta boso asuntu. Anke Pilato ku hopi hopi gana di liberá Hesus, di akuerdo ku Lukas 23. Versíkulo 20 te ku 25, i Pilato, kende kier a duna Hesus libertat, a dirigí palabra na nan atrobe. Ma nan a sigui grita bisando, Krusifik'é! Krusifik'é! I el a bisa nan pa di tres bia, Pakiko? Ki malu e hòmber aki a hasi? Mi no a haña ningun kulpa den dje ku meresé morto. P'esei lo mi laga sut'é i dun'é libertat. Ma nan a keda insistí pidiendo na bos altu pa e wòrdu krusifiká, i nan gritamentu a prevalesé riba Pilato. Kiko nos por siña for dje historia aki? Ku komo kristiannan bo por haña bo ku tur hende ta kontra bo, pero bo ta dispuesto pa para pa kristianismo te na final, esta si ta prizòn, esta si ta morto? Pero Pilato un para na e banda di Hesus. El a laba su man, yama su mes inosente, sin permití Dios hasi el e inosente. Pasobra ta serka Dios e tin e bai pa e bira inosente, i no ku su mes palabranan. I Pilato a pronunsiá sentensia ku mester a kumpli ku nan eksigensia. Ke men un korte di hustisia ehekutando un huisio inhustu. Mi ke bai lesa algu for mi Beibel ku mi no tene aki den nan, den Lukas kapítulo 21. Lukas 21. Versíkulo 12 te ku 18. Tende kiko Hesus ta bisa na e kristiannan di último dia. Ma promé ku tur e kosnan aki, nan lo tira man riba boso. Nan lo saka boso for snoanan. Nan lo hiba bosonan prezu. Nan lo hiba bosonan dilanti reinan i gobernadónan pa kousa di mi nòmber. Nos sa kiko ta pasando awor aki nèt na pueblo di Israel? Nan ke trese un lei hudisial ku ta bai stroba hende di por evangelisá. Ku bo no por kana ku un flanès skibí Kristu ta salba. Anto ta p'esei tin gran manifestashon den e pueblo israelí e tempunan aki. E ta bisa, Esaki lo ta un oportunidat pa boso duna testimonio. Proponé anto, no proponé anto den boso kurason pa prepará padilanti kiko boso lo defendé boso mes. Pasobra lo mi duna boso boka sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por risistí. Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan. Ayera nos a papia i nan i tambe di boso rumannan i famianan, amigunan. Ayera nos a papia di traishon di amigu i rumannan i famianan. I nan lo mata algun di boso. Tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ma niun drachi di kabei riba boso kabes lo no bai pèrdí. Dor di boso perseveransia boso lo gana boso alma. I Pilato a pronunsiá sentensia ku mester a kumpli ku eksigensia. Anto el a duna libertat na e hòmber malbado ku a wòrdu tirá den prizòn pa motibu di revolushon. I pa motibu di matamentu, esun pa kende nan a pidi, ma el a entregá Hesus na nan boluntat. Bo sa tin un sita ta bisa ku Hesus lo wòrdu kontá entre malbadonan. Anto el a tuma komo malbado pa e muri pa abo i ami por haña salbacion, i hibando e lamchi inosente sin culpa, manera ta pará skibí den Isaías 53 versículo 7. E tabata oprimí i tabata afligí, tòg e no a habri su boka, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata. I manera un karné ta ketu dilanti di su peladónan, asin'ei e no a habri su boka. Esaki ta e eksperensia personal ku kada un di nos mester mira ku ora persiguishon bin tin be no papia. Ora Hesus na bo pa papia, e ora ei bo papia. San Juan 11, 49. Ma un di nan, Kaifas, kende ta sumo saserdote e aña, a bisa, Boso no sa nada, ni boso no ta realisá ku ta kumbiní boso pa un hende muri pa e pueblo henter i e nashon peresé? Ma esaki e no a bisa di su mes, ma siendo sumo saserdote e aña ei, el a profetisá ku Hesus tabata bai muri pa nashonnan, pa pueblonan. Gloria na Dios ku no ta pa su nashon so el a muri, sino pa tur nashonnan i tur tribu, tur lenga por wòrdu salbá. Ma tambe pa e por reuní e yunan di Dios ku ta plamá tur parti, hasi nan unu. San Juan 11, 53 P'esei, for di e dia ei, No, esaki m'a papia kaba. Han e malbadonan na krus. Sí. E malbadonan riba krus huntu ku Hesus den Lukas 23, versíkulo 41 i tambe 44 te ku 47 ta bisa, I nos, hustamente pasobra nos ta risibí loke nos meresé di haña pa nos echonan. Ma e hòmber aki no hasi nada malu. Ke men, asta un dje malbadonan riba krus ta rekonosé ku e hòmber no hasi nada malu. I tabata mas o ménos diesdos or. I skuridat a baha riba henter e tera te tres or djatardi, i solo a bira skur, i kortina di tèmpel a skeur na dos. Hesus klamando na bos alto bisa, Tata, den bo mannan mi ta entregá mi spiritu. Dikon tres or djatardi? Pasobra mi a lesa tèks pa bo den Número 28, versíkulo 3 i 4, ku e sakrifisionan tabata tuma lugá nuebe or i meinta ku tres or djatardi. Anto Hesus a kumpli den su morto eksaktamente manera e fiestanan simbóliko ku nan mester a mata un lamchi den servisio. Anto e kortina ta skeur djariba te abou pasobra servisio di lamchi a kaba. E lamchi berdadero ku Dios a manda pa muri pa humanidat a muri i kortina di tèmpel ta skeur fe djariba te abou. Eigenlik historiadornan ta bisa ku e lamchi ku mester a wòrdu matá e atardi ei a sali na kareda kore bai. E por ta posibel, nos ta kòrda den Genesis 22 kaminda. Abraham, Dios a prebé bis'ele ku e bo unigénito yu bai ofresé na sakrifisio. Anto ora el a yega einanan, e tabata bai mata e yu, un angel a tene su man. Anto e angel a bis'é, No hasi esei. El a bira wak, haña un lamchi p'e por a sakrifik'é. Kiman probablemente bèrdat ora Hesus a wòrdu krusifiká i a muri einan, e lamchi por a kore bai masha bon. Pasobra ya no tin mester di mata lamchi mas, siendo e lamchi berdadero di Dios ku ta kita piká di mundu a muri riba e krus ku nan a buta kinan aki. Mi ta gos'é un mundo. Di bèrdat e hòmber aki awor nan a kuminsá despues ku el a entregá, nan a kuminsá bisa di bèrdat e hòmber aki tabata hustu. Tambe awor ku el a kaba muri nan ta rekonosé hòmber ta hustu bèrdat. Pero kon mi a konden'é anto? P'esei Hesus a bin pa kumpli ku e sakrifisio di e lamchi ku tabata tuma lugá den e tèmpel. Sí, si bo mir'el den San Juan diesnuebe, 28 te ku 30, i tambe Mateo 27, 51, e ta bisa, Despues di esaki Hesus sabiendo ku tur kos a keda kumplí kaba, pa e Skritura por wòrdu kumplí, a bisa, Mi tin set. I tabata tin un butishi yen di binager poni einan, i nan a hinka e spons papá ku binager riba un richi di hisopo i a pone esaki na su boka. Ora Hesus a tuma e binager riba su lep, el a bisa, Ta kumplí! I el a baha su kabes i entregá su spiritu. Anto Mateo 27 ta bisa ku mira, e kortina di tèmpel a sker na dos djariba te abou, i tera a tembla, barankanan a split. Anto algun hende a resusitá. Ta p'e motibu ei Hesus a bini. Ora nos tin e balor di nos eksistensia, nos lo kere tambe den resurekshon, pasobra Kristu a bin mustr'el klaramente. Anto mi ke pa bo komprondé tambe finalmente ku pasobra Dios a traha hende e di seis dia di kreashon, kende ta eksaktamente un djabièrnè. E promé dia ku hende wak despe tabata djasabra, e dia santifiká. Génesis unu, 26, 28 i 31. E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba piskánan, lamannan di lamannan, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, I riba henter tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. I Dios a krea hende segun su mes imágen. Segun imágen di Dios, el a krea nan hòmber i muher. El a krea nan, anto Dios a bendishoná nan, i Dios a bisa nan, Sea fruktífero i multipliká, yena e tera i hasi esaki someté na bo. I goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba tur ser bibu ku ta move riba tera. Anto na 31 e ta bisa, I Dios a mira tur loke el a traha, i ata, tur kos tabata masha bon mes. I tabata tardi, i tabata mainta, e di seis dia. Esaki ta konfirmá nos dikon esun siman dediká prepará pa alkansá Pasku. Meskos ku Dios den su kreashon a krea hende di seis dia, Hesus a bini i muri e di seis dia riba e krus. Pa abo i ami, e ser humanonan ku e mes a krea, ke por salba nan. San Juan 19, 31 te ku 37. E ora ei e hudionan, komo ku tabata dia di preparashon, asina ku e kurpanan no tabata tin mag di keda na krus riba sabat, pasobra e sabat ei tabata un gran dia, a pidi Pilato pa por kibra nan pianan i pa nan wòrdu kitá for di einan. E sòldánan anto a bin i a kibra e pianan dje promé hòmber i di e otro hòmber ku a wòrdu krusifiká huntu kuné. Ma ora nan a yega serka Hesus i a mira ku el a muri kaba, nan no a kibra su pianan. Ma un di e sòldánan a traspasá su kustia ku un lansa, i mesora a sali sanger i awa. I esun ku a mira duna testimonio di esaki ta berdadero, i e sa ku e ta papia e bèrdat, pa boso tambe por kere. Awe nochi Dios ke pa nos por kere ku Jesucristo a bini komo e lamchi inosente, wòrdu kondená pa un korte di hustisia inhustamente. E Beibel ta bisa, Pa Skritura por wòrdu kumplí, ni un wesu di dje lo no wòrdu kibrá. Aleluya! Tamen Dios mirando padilanti kon tur kos lo bai. Na versíkulo 37 ta bisa, Tambe un otro skritura ta bisa, Nan lo mira riba esun ku nan a traspasá. Dikon? Pasobra esnan ku a sentensi'é lo mir'é ora e ta bin komo Dios Todopoderoso. Revelashon un versíkulo shete i ocho ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan, i tur wowo lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é. I tur tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. Revelashon unu versíkulo ocho, Ami ta e Alfa i Omega, Señor Dios ta bisa, esun ku ta, esun ku tabata, esun ku ta bai bin. Abo ta prepará pa ora e bini bo por bai den su reino kuné? E Todopoderoso, pasobra e ta esun ku Dios Tata a outorisá pa hasi huisio. Nan a hasi huisio kuné, anto su Tata selestial a outorisá e pa hasi huisio na hende, pasobra e Tata mes no ta husga ningun hende, San Juan 5, 22, ma el a duna tur huisio na e Yu, pa tur por honra e Yu meskos ku nan ta honra e Tata. Esun ku no ta honra e Yu, no ta honra e Tata tampoko ku a mand'el. Anto tin hopi religion no ke honra Kristu. Asta esnan di su pueblo mes a ning'é. Pero awenochi abo ku a bini i skucha tur esaki, bo ta dispuesto pa abo si no ning'é pero asept'é den bo bida? El ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, esun ku tende mi palabra i kere esun ku a manda mi, tin bida eterno, i no ta bini na huisio di kondenashon. Aleluya! Dios si su huisio no ta inhustu. Dios su huisio ta un huisio hustu. Anto el a entregá tur kos den e Yu, pasobra e Yu tabata hende. E por sinti pa abo i ami. E por komprondé nos debilidatnan. P'esei tambe e ta nos abogado. Esun ku kere tin bida eterno i no ta bin na huisio di kondenashon, ma a pasa for di morto pa bida. Aleluya! Awe nochi abo no ke pasa di morto pa bida? Hesus a bisa den San Juan 11, versíkulo 24 i 25. Te ku 26, Esun ku kere den mi lo no muri nunka. Nos ta kere esei awenochi? I asta ora bo muri, e di esun ku muri den mi lo biba. Aleluya! Ta p'esei el a bini komo e resurekshon i bida. Anto ta bisa, Ku e mortonan lo tende e bos di e Yu di Dios, i esnan ku lo tend'é lo biba. San Juan 5, 26. Pasobra meskos ku e Tata tin bida den su mes, asina el a duna Yu e Yu tambe pa tin bida den su mes. I el a dun'é outoridat pa ehekutá huisio. Pilato a bay sinta riba stul i hues. Ante di ku Hesus, Bon sa ku mi tin outoridat pa liberá bo òf pa kondená bo. Hesus di kuné, Ningun outoridat bon tin, si no wòrdu duná na bo djariba. Hesus ke bis'el ku ta mi mes ta esun ku a permití bo ta einan. Mi yunan chikitu, Promé Juan 2 versíkulo 1, nos ta bai serando, Mi yunan chikitu, mi ta skirbi boso e kosnan aki, pa boso no hasi piká. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Jesucristo. Abo tin'é kaba komo bo abogado? Bo a risibié den bo bida pa e por ta bo abogado den e korte selestial? Ta p'esei Dios a dun'é e outoridat, pasobra e tabata hende. E por sinti, e por komprondé. Pero nos tin un boluntat liber pa disidí ku nos ke ta kuné òf nos ta keda hasi koi tèrko, pèrdè bida eterno. Promé Juan 2, versíkulo 2, I e mes ta proposishon pa nos pikánan, i no pa di nos so, ma tambe pa esnan di henter mundu. Sinembargo, e ta bisa den Segundo Korintionan 5, 10, i tambe Predikador, Eklesiastés 12, 14, asina aki, Pasobra nos tur mester paresé dilanti di e tribunal di Kristu, pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa, segun loke el a hasi, sea bon òf malu. Pasobra Dios lo trese echo na huisio, tur echonan na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. P'esei awenochi e ta ofresé na nos pa e por ta nos abogado den e huisio ku ta tumando lugá den e korte selestial. Di akuerdo ku Daniel 7, versíkulo 9 i 10, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní, i ansiano di dianan, kende ta Dios Tata, a tuma su asiento, i su paña tabata blanku manera sneu, i e kabei riba su kabes tabata manera lana puru. Su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti, i korte a sinta, i e bukinan a wòrdu abrí, bukinan ku ta registrá nos echonan. Den Malakia 3, 16 te ku 18, e ora ei esnan ku ta teme Dios a papia un ku otro. Awe nochi bo ta teme Dios pa bo por bisa bo famianan loke bo a tende? Bo ta teme Dios pa bo por disidí ku ainda si bo no aseptá Hesus den bo bida komo e Lamchi pa pordon di bo pikánan? Ku bo no aseptá Hesus ainda komo e Rei di reinan? Ku bo no aseptá Hesus ainda komo bo abogado awe nochi? Si bo ke esei, hisa bo man anto lo mi hasi un orashon spesial pa bo awe nochi. Tene bo man alá di un ratu pa Dios bo mir'é. Mi ta bai hasi un orashon spesial awe nochi pa tur ku ainda no aseptá Hesus den nan bida. Pa nan por mira kuantu balor tin den aseptá Hesus komo Señor i Salbador personal. E ta bisa finalmente ku nos nòmber por wòrdu skirbí den e buki di bida, manera Filipense kuater, tres te ku sinku ta bisa, Mi ta roga bo tambe, awenochi Dios ta rogando esnan ku ainda no asept'é. Mi kompañero fiel, pa bo yuda e hendenan aki kende a kompartí mi lucha pa kousa di evangelio, huntu ku Klemento i e otro kompañeronan kende nan nòmber ta den e buki di bida. Regosigá awenochi den Señor, semper atrobe lo mi bisa, regosigá. Awenochi mi ta bai hasi un orashon spesial. Laga nos lanta para serando awenochi. Mi ta kere tin un privilegio hopi bes den e protokòl adventista ku si mi ta bai prediká i tin un pastor, Eigenlijk mi tin di pidi e pastor si e ke pulpito. Pero den mi kaso awenochi lo mi ke pidi e pastor pa e hasi e orashon pa e personanan ku ainda ta den e vaye di desishon. Pastor por bin dilanti numa. Esei ta e protokòl adventista. Ku hopi be nos ta duna un privilegio na e pastor, eigenlijk hasta pa prediká. Pero den e kaso aki m'a prepará sinku tema, anto pastor a bisa mi ta oké pa mi prediká nan, pues awor aki ta bon pa pastor por hasi e orashon si. Dios bendishoná. Pa e personanan ku a hisa man ku nan ke pa Hesus ta nan Rei, nan abogado, e lamchi pa kita nan piká, etsetera. Manera nos a tende e petishon, nos a bai hasi orashon. Nos baha nos kabesa, rumannan. Señor, awe nochi nos a bin den bo presensia. Despues a skucha un tema asina kaminda bo a papia na kurason di kada un di nos. I bo a mustra nos, Señor Jesucristo, bo. Jesús como Salbador. A. Jesús como nan refugio, acepta Jesús como nan tur cos. Y una vez cu nan tin Jesús, cu nan por sa y comprende, una vez cu nan tin Jesús, nan tin tur cos tambe den Cristo Jesús. Amen. Danki Tata pa loke Jesús ta nifica pa cada un di nos. Danki ku nos por regosihá den Su nòmber. I danki, Señor, ku despues di e tema tan interesante aki, Nos por bai nos kasnan awe nochi, Señor, na pas. Amèn. Sabiendo, Señor, ku nos ta kubrí, Señor, ku e hustisia di Hesus, pero nos por konta tambe, Señor, ku bo protekshon tambe. Keda i ta ku nos restu di e anochi. Mañan, Señor, nos lo sosegá, prepará pa e Sabat, pero, Tata, djasabra trese nos atrobe huntu, huntu ku nos konosí, amigu i famianan, pa nos por skucha e mensahe ku abo tin di duna kada un di nos personal Sabat meinta aki na iglesia aki. Kuida ta ku ruman Edward Señor ku a bin ta usa. Sigui papia na dje, sigui inspir'é, sigui prepar'é pa Sabat e por presentá e tema meskos ku el a present'é awe Señor, ku kurashi, ku balentia, den su sensiyes, pero di un manera profundo tin Señor. Amen, amen. Ku bo grasia bo keda ku nos tur i bo Spiritu Santu bo sigui papia na kurason di kada unu den nòmber di bo Yu stimá Hesus nos a roga i gradisí i pidi. Amen. Amen. Aleluya. Nos por bai kantando e kantiga. Esei? Sinta nomás, sinta un rato. Ora e cantica.